Okay, maupay nga aga aton ngatanan. Pakuan la ini hiya, inin nga patikan la ini hiya yana. Yana kay adi man kita protected area, siring pa ni Director, sapa an aton kuan, sapa an aton ginpupukusan. Sapa kay magamit kita hin portion hiton protected area nga gawas hiton described nga alienable and disposable o kaya tatawag naton nga mga A&D, ngadto kita ha multiple use zone, nga kinahanglan hiya hin papel, agreement between the government, government ito nga magamit, ma-individual man o kaya mga organisasyon, sapa. Pero dinhi la ito ha protected area. Maaram kita ha Laoag it Northern Samar. Diri la sapa. Bisan ngani yana, adi hi CENRO. Dara niyan iba nga permitting. Pagrehistro, chainsaw, cutting permits, pagkarawat hin application, pagtitulo, o karuyag sidngon, diri la ini mananabo dinhi nga protected area, ha Biri, ha Lavezares, ha San Jose Rosario. Pati pa it aton kuan. Magdidepende la ini kaandam liwat, kay kinahanglan naton gud in makigkuan, makig-partner gud. Ngan amo man ta ginbubuhat hiton local government unit nga ready, kay makadto kami. Maaram ba kamo? Ha yana. Syahan pa la ini nga di ada nga nahinabo. It DENR, ato regional office. Ani yana San Jose. Adi it regional office. An regional office, adi, pinaagi kan Director Villanueva. Adi it PENRO. Adi it CENRO. Adi it MGB. Adi it EMB. Ada ngatanan dara. Pamati ko ini nga significant ini duro nga adlaw. Nahinabo ini. Ngan diri aton sistema, pagsunod man hiton mga direksyon ni Red Art Salazar, ngan kan Secretary, nga diri la ini, yana la nga adlaw. Isusustener ta ini, kay bagan marching order tikang ha central office. Ngan kami liwat dinhi ha ground, na-feel kami nga need gud ini. Iya. Kon napapansin niyo, nag-agi mga kuan, agi nga mga semana, na-attend na kita mga barangay assembly, nagkirigta kita didto, ay nakadto ka Biri, nakadto ka San Antonio, pagkuan, pagpakiana han ira concern, kay para madara naton an serbisyo nga didto partikularmente nga munisipyo. Diri ini katangkusan yana nga adlaw. Nga nagtitikarisyon yana, kay makiano marisyo, amo na ini ungod nga public service. Siring pa ni Direktor, mga krudo. Yana, kami it madaop. It's the one-stop shop. Shop. Kuha sa permit. By the way, gusto namon ini ma-improve liwat. Mabaro kami ini nga exercise. Kay kada adlaw learning process, kakulop may-ada kami nga baro. Naimdan nga mga angay improve, yana liwat kami nag-a-assessment. Kag sino magtitika, maabot hin panahon nga magtitikaguti kami nga empleyado, kay ikakatuna la namon it sakto la nga empleyado. Para diri man ta liwat mabaya an opisina. Kay may kliyente man didto. Ma-improve namon it amon ini effectiveness ngan efficiency, kadalion it proseso. Siring pa ni Director kanina, without compromising the policies, we will learn from this exercise kon hain kita mapapadali ini nga diri naba-violate iton kuan, iton mga balaodnon. Di magiging kuan kita. Sana, dinhi ha Northern Samar, ha? Mas makuan pa kita, ma-improve pa naton ini. Diri la yana nga adlaw.